Are na mo mga kaigan sa Sikan Toledo City Open Volleyball Dayon-Dayon. Class B category. Championship. Team Cebu City versus Team Karkar City. Ito, Battle of Two Cities. Class B Championship round. Siantoy Lobo. Gilaras na Erne. Go, team. Win. 1-0 na. 1-0. Iinunahan ang Team Cebu City sa ating Game 1. Championship round. Servisyo John Carl of Team Karkar City. Jeffrey, gikamang ni Jason. Para. Tok po ni William. Good item na. Wapa. Away from home. Away from home. Bola sa Team Cebu City. Bola sa Team Cebu City. Game 1 of the best of 3 mga igan. Servisyo Jason. The pride of Bulhon. Jeffrey. Iyay. Gilayatan. Giupukan sila ni William. Gilaras ni Jason. Sabot. 1-0 mga igan na itong skora. 1-0 ha. Shout out na yan ni Pitik partner John Rimonaski diha sa Aurora Sambuanga. 2-0 na mga igan. 2-0 in favor of Team Karkar City. Ang makanaugan niya will receive 10K and the loser, second placer will receive 7K. Tuara, panggi ang timbre ni William. Outball mga igan. 3-0 na, 3-0. O marangkada kagad ang Team Karkar City. Servisyo Jeffrey. Agay, hapit pa para si William. Wag abutan tira. 4-0 na, 4-0, 4-0. Shout out ni Bus Jan Nakrabaya dia Surabaya Kumpaw Talisay. Ay! Gilatos na sila dyan, Carl. Swerte. Sabon. Twice to beat mo. Servisyo sa Team Cebu City. Servisyo William. Twice to beat ang Karkar City ya. Twice to beat. Maang la Jason. Jason ang Siantoy. Good item delivered by Siantoy Labra. 1-4 na may 3 puntos ang kalamangan sa Team Karkar City. Servisyo William Erne. Answered by Siantoy Labra. John Carl. Siantoy again. John Carl. Nagkikinubatay. Pang! Jeffrey, gitirahan si Jason. Nagkapulike. Side out, side out. 1-4 mga igan. 3 puntos ang kalamangan sa Game 1. Team Karkar City. Championship round. Twice to beat ang Karkar City. Ano yan? Twice to beat. Babag tinaik Siantoy. 5-1 na. 5-1. Di sa itong kiliran nila si Mr. Explosive Jobert Persinas. Dara! Of Team Cebu City. Lawat, lawat idol. Dara, William. Kuha na, namukbuk na ang Team Karkar City. John Carl. Sagang pa Siantoy. Allah. Sobrang galit ni John Carl. Sumablay ang tira. 1-5 mga igan. 1-5. Siantoy to serve para dos Erne Lobo. Uy, gilayatan, giluparan ni William. Point. 2-5 na, 2-5. 3 puntos ang kalamangan sa Team Karkar City. Game 1, championship round. Siantoy, bang bombing the defense of Karkar. Added by William. Erne, responding, the attack. Jagkal, Siantoy. Jeffrey, lah. Action pa, full game mga igan. Nako. Outball, outball. 3-5 na, 3-5. Shout out ni Papa Terry Class Arteo, Manuel Estrella des lang Tanaga. Shout out sa ni Boss Rulan Arnoco sa tagiya sa Arnoco Disco Mobile. Arnoco Ono Disco Mobile. Basta Disco Arnoco, basta Arnoco Disco. Santoy gitagag nabasa ni Jeffrey gitagan sa duha. Pagka nang ibisi uga ang Corminas. Grabe ya, 3-5 mga igan.
Salamat kay ni Busrula na sa paglibre sa maanindot kayo nga hoodie. Arno ko uno disco mobile. Oh, salamat sa ni Konsyal si Arno ko. Anak ni Boss Roland Arno ko. Servisyo Jason para 4 na ni sa team si Boss Jeffrey. Jason. Giancarlo Lobo gihatag. Santoy bang may pabuto. Santoy bang overhead. Answered by Erne. Santoy bang hibiloded shot. Thrown by Jeffrey Barchana. Luwada. Binakog mo goodbye na. Ay goodbye Philippines ay go to Bohol. Grabe atake sa team Karkar City. 3-5 na mga egan, 2 puntos ang lamang. Kini para size Santoy. Jaka bombing the defense. Santoy. Netback. Size 3 mga egan. This halftime is brought to you by the crunchy and tasty Maricel Anthony Chicharon. Karkar Bisili Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap ug ang Arnoco Ono Disco Mobile. Basta Disco Arnoco. Basta Arnoco Disco. Size 3 mga egan ha. Size 3. Twice to beat ang Karkar City ani atong championship round ha sa Battle of Class B. Sa atong sikan Toledo City Open Volleyball dayon to this league. Lah tara. Back to the ball game, servisyo Jeffrey Santoy. Jeffrey again, 2-shot combination answered by William. Erne pouring in. Kipakat-kat ni William. Iking ang team Karkar City. City 3 mga egan ha, City 3. 4-point lead in favor of team Karkar City. The team twice to beat. Servisyo William. Erne Lobo giatag. Gipabutan Jason. Erne again defending team Karkar City. Side out. Dako kang advantage sa team Karkar City ha, kay twice to beat ni sila ni. Twice to beat ang team Karkar City. Servisyo Erne. William. Abay nako. Out ball ang team Cebu City. 8-3 na. Binaon ng 5 puntos. Servisyo Erne. Santoy. Giancarlo. Corner shot. Padpad na. Doha. Giancarlo. Gitugpod. Counter sa tugpod ni William. Binumbay si Jeffrey yung si Santoy. Santoy may pusing. Gikuhang William at tira. Kay good item. Uy, ka-beautiful tirahang William. Side out. 8-3 kini para 9 na. Santoy. Para 4 ni. Out ball si Idol Jason. Side out bola sa team Karkar City. Giancarlo to serve Pananoy B. 8-3 sa Jason network. 9-3. Last 3 ang team Karkar City sa atong game 1 ha, championship round. Servisyo Giancarlo Erne. Answer by Santoy. Jeffrey Santoy. Out ball ang tira. Gis 3. Last 2. Servisyo Giancarlo. Jeffrey bombing. Tuara Erne. Kariya. Giancarlo. William. Bang agay bikila tira kuha pa. Bumbang Erne. Tubag Santoy. Jeffrey. Grabe hibiloded shot. 11. Para daog na gustong angkonon sa team Karkar City ang game 1 sa championship round. Servisyo Giancarlo. Jason Erne. Daog na ang team Karkar City sa tong game 1 na. Coming up next game 2 mga igan.